Rahmatullahi taala wa barakatuh. Ndani lazima ripvehe ze ntosa za salamu, harumwa wa rishiliyao, na wadjau wadjoka warangaliyao. Baada yapvo lazima ridjiprésenter, si wandru ikao ndo mrionao pvanu. Inu nde direction ya SONEDE, ikao mi nde directeur général adjoint, na ikao nde directeur technique wahe société SONEDE. Yo, inu ndrongoo pvoko ngaridjo utrendeza handani ronese ya udhuri ikao ndo yasababisha ikao ye mudiru jimla, bwana Sundi Gulamu kadjashinda ya hudhuria pvanu. Sha nge pvanu henia, almuhimu yapvo lazima ze ndrongoo si udjuwa riwakilize habari ridjuwa rionesa zila ikao ndo radhumania ridjedje rizitekeleze pvanu. Rimparani pvanu, ridjedje rimwelesheni habari sha kabla ya uka rimwelesheni ze habari izo handani, yo wadjibu rishukuriye. Rishukuriye, ha handani rishukuriye e mhuu wahe daula, oharimwa e faliki ikao ndo yaigabiliya yendesao na nde Comores Émergent. Oharimwa e maha 30. Na upvesheya marahaba tsena e waziri wahatru ikao ye ushuhuliha kuu harimwa ze ndrongoo za mwendo usoni wahe ze ndrongoo le daho lahatru lahe SONEDE. Lazima pvo ika rivumbua waziri nana e mudiru jimla wahatru lazima rimshukuriye, bien sûr. Oka, mana raka zila faliki ikao waziri Ali Bura nguzidungo ze djuwa ze waswili pvo ika e mudiru jimla, bwana Sundi Gulamu, nguzirengo he namna ikao ndo ya ladhimu, ye ziwaswilisho pvanu ikao ndo ya ladhimu. Apvo karidjadjo djuwa tsena ika karidji ramdhukuru pvanu. Na upvesheya marahaba tsena ye Fonds Saoudien, hauka wao ndo wandru ikao wakaudja wa financer ze ndrongoo ikao ngaridjo mweleshezani zo pvanu. Wao ndo watowa e mali ikao ndo irumishihao. Baada yapvo karina udjuwa riwarentsi tsena wafanyao ze hazi, na nde société Sotravic. Baada yapvo apvaha ngaridjo ndjia harimwa e nukta mshindzi ikao ndo yatsongeza ramparani, sha ila ika wadjibu ripvesheze marahaba zila randzi en premier lieu. Ye handani ndo ukaya ngaritsahao, hau ngaridjuzao na utsaha samaha, oharimwa wala maklinya wahatru wa SONEDE, ha taabu ikayao ngwawendao na uziparisa ze ntsihu za trende ralani zo hudja. Hauka ngapvo mahalani ikayao ngwatabihao haku haku, harimwa madji ngapvo pénurie ikao ireme swafi ngwatabihao madji. Sha ze ndrongoo izo zo tsi ndrongoo pvoko yapvo ngazifanyihao ka tsi ndrongoo wandru wadjuwao ze sababu zahazo. Donc, ikawa ladhimu hau yo wadjibu ridje pvanu ridje rimwoneseni ye sababu yaheze problème ikao ndo zidjiriu hata walio e tabu za madji izo, e makati rilo nayo yanu, na onda rala nayo hudja. Ze habari ndo ukaya pvatrilwa hazi ndziani, zikao ze hazi izo zika hudja zidje zilekeze ezisima ikao ndo rilo nazo, zila réservoir zahatru, nana za saya ikao ndo zidjoka hudja zidje zifanywe baada yapvo. Donc, ha sababu yaheze hazi izo, isababisha she sima sha mwando ikao ndo sha disiwa ze hazi, yapvo, bien sûr, wala wandru ikao wono siziwa e madji oharimwa omkabala ula wa ubali waone she sima shila, pvo ladhima waparise ze tabu zahazo, hata ini wakati ikao ndo ze hazi izo zidjo utimu. Zahe ngarombo Mungu zitsiletse. Donc, yapvo kena uziya, wandru watsidjo dja rudi wadjishangaza, parce que yapvo ika ritimi, pvo ridjo timizisho ha haraka pvanu, ngapvadjoka ne sha pvili tsena shandze shilekeziwa. Yapvo wadjoka ukaya harimwa e janibu ikao wono siziwa na ila isima sha pvili ikao ndo shiko hwenda yapvo, bien sûr, ngwadjo uparisana tabu ya madji, wadjoka, watsodjo zuwa, ama ndeli ri zikusudiyao. Sha wakati yo, itsidjo dja namna yo ka haipvala dja, sha pvo zindrongoo pvoko zinu hazi nde za sababu ze problème ikao ndo rilio nazo à l'heure actuelle. Donc, uliho izo ndrongoo pvoko hazi, yapvo ika ramba zindrongoo zaheze hazi, yapvo izo ndrongoo pvoko, bien sûr, zo purement technique. Ngedjoka apvo tsirwa tsiwamia kweka pvadja ndrongoo za sababu ye technique nanga mi pvanu ndami ne directeur technique. Kadjarenga mhono ya unesa mbapvi techniquement, ehe likao ndeze habari izo zili. Apvo ngamdjo stakabalisha ya unesa mbapvi techniquement heli ya heze habari zinu, sha pvo yaka aula, hau yaka priorité, yaka uripara pvanu haswa, ndo udjuza wala maklinya wahatru yokaya, ngapvo tabu za madji kao, ngamziparisao, ze tsiurani zo udja na, wana, ze tsiurani zo zinu, ngarizidjuao nasi, ngariona, ngariombao Mungu, haina solution ya upesi pvanu, ripveze rifanye, no walawe harumwa ze tabu za madji izo. Baada ya apvo, ika wadjibu tsena ronese ne cause, ika apvo ndo yasababisha ze tabu izo, izo tsi ndrongoo ika apvo izo na atasha ndoka inu, ifali kikao ye raisi wahe daula ya chana nde émergence à l'horizon 2030, ya uka ika ramba émergence, lazima apvo izo nde ze ndrongoo ikao ngazidjao zisahilishe, uka apvo mana he habari iyo ndoka ngariombao Mungu, oharimwa pvandza pvanu, au harimwa emezi idjao iyo, eka ze hazi zo ngwadjo djaidia zitimu, sha pva, ani pvatsikaye haura mezi shashihe, ze tabu za madji, za rangu nda hunu mdji wa Moroni, nane midji mbali na mbali karibu ya zingiza, sha ntsu trene haku harimwa ze habari, ngamtsu